hayung sakao borok rok asai phayoi bosa botoi rok bai pusi jaknani borosuk bura khakangkai sabono asanai nijini bosa botoi rok bai pusi jaknani bagaiनो asawi hayung omahai khlai tonglaijao oroni bisingo khariyok susu tinini mangpilugo sengnuka Agartolani borosuk rokni ashram bosabai naijagya bosabai jai khaijagya bosabai pusi jagya kemajak amahai rok ashramo tinio hani bubagra asaimani salo maya gnang bubagra ke buno khagya nung wansa nung toksa nung troksa ke buno khagya ke buno komunal engya tinio omahai bubagrani warrior TWF thanggei pusi jagya borosuk khai tongnai omahai ashramo thangei samung rikha hamjakmung phonoikha baksa khlai asogui brok bai gan rok resabui hamjakmung phonogui kabui phaikya TWF belai no wansuk jaknai kuthuk hamjakmung nainai di mangpli di report Corani News. Nang